Amwe ma atongoi ngwatanĩonĩ ya Azimio, ta ũla waĩ ngavana wa Kitui Charity Ngilu, meenda ndongoi ya Azimio Raila Odinga atangaase nũũ ũla ũkethĩwa mũtongoi woo ethwa we nũkũkwata mwanya wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya nthĩ sya ĩlembetanĩ ya Africa, AU, vala nake mũtongoi wa Wiper, Kalonzo Musyoka, ũnawetie kana ethĩwa Raila ndevo, we nũtoetye. Kavindanĩ kau, Raila nũkũthingĩlĩĩla kana ona akwata mwanya wa AU, ndakevetanga maũndũnĩ ma ũteti wa Kenya. Yu ĩkũlyo nĩ, masavu ma ngwatanĩo ya Azimio makekala ata Raila akwata wĩa ũũ wa AU? Livota witũ Ken Mũlinge nĩwatũthianĩa ngewa ĩĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Masemba ma kĩvĩla kya ũpresident ũsakũanĩnĩ wa mwaka wa 2027 maendee kũkwata mwaki, naw'o mũkwangũlany'o mũvyũ na kũvũvũana no kũendee kwĩkũmĩla ngwatanĩo ya Azimio OKA. Kya mbee kĩkumana na ũla ũkokĩlya kĩvevelo kya ngwatanĩo ũsakũanĩnĩ ũsu, na kya kelĩ kĩ ethĩwa Raila Odinga ndaketya kĩvĩla kĩĩ, kana akatw'ĩla matolo kwoselela mũtĩ wa lili kuma vala ũĩ, kana akakũnĩthya atei make about turn maatĩĩe President William Ruto. No, ya masani ya mama. Avikĩte kaũntĩnĩ ya Homa Bay kyumwanĩ kĩĩ, ũla waĩ ngavana wa kaũntĩ ya Kitui Charity Ngilu nũnaendie Raila Odinga kwamba kwony'a atongoi angĩ ma Azimio OKA nzĩa mbee wake kũkitĩa mwanya wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya African AU, ũla wĩna ũtonyekanu wa kũũsinda. Ĩndĩ ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka aweta we na atongoi angĩ me tayarĩ kwĩkĩa buti sya Odinga na kũtongoesya ngwatanĩo ĩĩ kũvikĩa ona 11. Ũneeni ũla ũnaĩ wonany'o wa wendi wa ĩvinda yĩasa wa Kalonzo kũkita kĩvĩla kya ũpresident wa nthĩ ya Kenya. Baba, umepangaje? Umetupangiaje? You know, ulitupanga in 2002. You must panga us again. That there's need, absolutely no need for fear. And if you sometimes feel overcome and overwhelmed in whichever form, and you are missing Baba, if you are missing Baba, there's Uncle Steve-O. But please remember the things that he has talked about, which he cannot now perhaps speak about because he needs William Ruto's vote. So he cannot now say, "Zakayo, shuka chini." We will say that on his behalf. Ũneeninĩ wake ũmbanonĩ ũsu, Mister Odinga nũnavye ĩtheka nzeke sya kana akwata wĩa ũũ wa African Union nũkwĩvathana vyũ na ũteti wa nthĩ ya Kenya. Aiweta ta ũkethĩawa e o vakuvĩ kũendeea na kũsekaseka na kũkosoa silikalĩ ya Kenya kĩla ĩvinda yeeka makosa. Ũneeni ũla ũte na mĩsingi mĩlũmu nũndũ kwĩanana na mĩao, mũtongoi wa ngwatanĩo ĩĩ ya AU ndaĩle kwĩkony'a na vanini na ũteti wa nthĩ ĩla umĩte. But I'm not going away. Addis Ababa, as Charity said, is only 2 hours away from Nairobi. I'm available. Whenever I'm called, I will answer. I'm ready to work with you people. Mũthenya ũmwe mbee wa atongoi aa ma Azimio OKA kumya maũneeni aa kaũntĩnĩ ĩsu ya Homa Bay, President William Ruto nũnathokete kaũntĩnĩ o ĩsu kwa ũmbano wa kĩmataifa wa kũneenanĩsya maũndũ ma maendeeo ma kaũntĩ ĩsu. Ndambũka ĩla ĩnookie mũthenya ũmwe ĩtina wa visa sya ũmbano wake e na President wa Uganda Yoweri Museveni na Mister Odinga kũthiũũka kwa wingĩ mĩtandaonĩ na nyũmbanĩ sya ũthaũkya wa maũvoo vaa nthĩ ya Kenya. Ndambũka ĩla ĩnookie mũthenya ũmwe ĩtina wa visa sya ũmbano wake e na President wa Uganda Yoweri Museveni na Mister Odinga kũthiũũka kwa wingĩ mĩtandaonĩ na nyũmbanĩ sya ũthaũkya wa maũvoo vaa nthĩ ya Kenya. Ũla ũnaĩ wonany'o wa ũtonyekanu wa President William Ruto na Mister Odinga kwĩtha maneekie handshake na kwambĩĩsya kũthũkũma kwa vakuvĩ. Vala nthĩnĩ wa ũneeni wake kaũntĩnĩ ĩsu ya Homa Bay, President William Ruto naendeeie kũsesenga atei ma Odinga kũtw'ĩka atei make. Aisyokeleela ngwatanĩo yake na Odinga ũsakũanĩnĩ wa 2007 ĩla Odinga watw'ĩkĩthisw'e kwĩtha e Prime Minister. And there are things I told you guys, and you thought it was a joke. Now you can see it is not a joke. Si ndio? Niliwaambia tutapanga maneno kabisa na hakuna mtu atakuwa loser kwa hii kitu. Tutapanga ndio kila mtu apate kasehemu kidogo ndio tuende mbele. Si ndio? Si nilisema pale? Pale kwa soko. Hamkuniamini siku hiyo, lakini sasa maneno inaendelea namna hiyo. So, na tunaomba Mungu ikae namna hiyo. Because I remember very well, I told you that time that we want to unify the country. We want to work together towards the unity of Kenya. And that is important to all of us, you know, and there is space for all of us in Kenya. You do not win by making others lose. We want a win-win outcome for all of us. President William Ruto amũsukumĩte na aimũkũnĩĩsya kambeini atw'ĩke mwene kĩvĩla wa AU, ndũũ ya aĩle yĩoneka yĩendee na kũkamĩa na ũteleva wa Odinga ngwatanĩonĩ ya Azimio o kaũ ũendee na kũthita. No kyumwa kĩĩ vala MCA wa Westland na mbakasi nene ya Odinga Robert Alei kwĩsĩla mũtandaonĩ wake wa X kana Twitter, ũnawetie Odinga atetheeiw'e nĩ President William Ruto kũsinda kĩvĩla kya AU, aatĩĩi ma Odinga ta makakũna mbauta na kũatĩĩa Mister Ruto ũsakũaninĩ ũkĩte. Vala seneta wa Nairobi ũla nĩ mũnthĩnĩ wa Odinga nake kyumwanĩ kĩu ũnathie ĩtheka ũneeni wa atongoi ma kyama kya Wiper wa kwenda Odinga akwate mbau Kalonzo ũsakũaninĩ ũsu ũkĩte. Maũneeni aa me wonany'o wa Odinga na Ruto kwĩtha maithũkũma ĩmwe na mĩtũkĩ aatĩĩi ma Odinga ta matonya kũtw'ĩka aatĩĩi ma Mister Ruto. Ĩtambya ĩla yĩũtia atongoi angĩ ma Azimio o kamendiwa ũtetinĩ wa ngwatanĩo ĩsu. Bwana, msiingilie hii vitu. Mimi nataka kuambia watu wa Wiper nikiongozwa na gavana. Gavana, wacha nikuambie siri ya watu ya ODM wakiongozwa na huyu mzee Mutulu. Ile kitu hatupendi kuona ni baba akisukumwa. Mkianza kusukuma baba, sisi tunasema, "Hii watu namna gani? Wachana na mzee." Lakini mambo inaenda polepole. Kenya mzima inatarajia kwamba Azimio itakomboa hii nchi. Na nilimwambia Kalonzo ya kwamba shetani asiingilie hapa katikati ati watu wakosane. Odinga ethĩĩtwe aivanĩĩa nzĩa yake mwene kũlika silikalĩnĩ kĩla ĩvinda wasya ũsakũaninĩ ya mbee yĩla weekie handshake na president wa kelĩ wa Kenya mũtũtia Daniel Arap Moi. Ya kelĩ yĩ ĩtina wa ũsakũani wa mwaka wa 2007 vala weekie handshake na Mwai Kibaki, ya katatũ yĩ na Uhuru Kenyatta na oyu mĩtũkĩ yĩ na ena President William Ruto. Ĩtambya yĩĩ yĩthĩĩtwe yĩitia anyanyae na aatĩĩi ma anyanya make nzĩanĩ nzeo kumana na kĩla methĩĩtwe maiweta ta wĩthĩĩtwe aitũmĩa ituo syene kũvikĩa ũnene na ũtongoi. Mbaĩ ya Mũkamba yĩ ĩmwe yonete sua yasya ĩtina wa Raila kũthi handshake na Uhuru Kenyatta mwakanĩ wa 2018 atiĩte running mate wake Kalonzo Musyoka na aatĩĩi make ĩtina. Kĩndũ kĩla kĩsyokeleile ĩngĩ ĩtina wa ũsakũani mũvĩtu vala ona ĩtina wa kũtwaĩĩsya maandamano ma kũvĩtũkana na silikalĩ, Raila wĩvithie na kũthi ũneeninĩ na Ruto e weka. Yu Nzalũ ũndũ nĩneewie ineena, nĩneewie yasya yu, ũkw'a Kalonzo ĩwasapotĩie Raila, lakini amũsapotĩte masavalĩ kadhaa makombũka vathei. Lakini Ruto no wasapotĩie Raila atw'ĩka prime minister mombũkaa kĩndũ. Na Ruto akw'a atotonya ũsapoti Raila akombũka na AU. Yu mayĩkũlya yu wasapotĩie Raila mombũka vathei. No ũmbũkĩte atũindo twĩlĩ, ũla ũkwĩthwa kavaa nĩ wĩva? Na nĩkyo wonaa ĩvinda yonthe Akamba tũyũkotielwa vandũ. Na vate masavu maseo, Raila ũkaũmbũka na ithyĩ ona kĩndũ, lakini aa angĩ, nũndũ makĩtaa kũatĩĩa Raila blindly, moka ũtiwa vathei. Yu ti auma siwa vathei. Raila ti ũendee na ũmantha ũnini, Africa Union, and things will never be the same again. Ngwatanĩo ya Azimio oke yoneka yĩendee na kũthela vinya nzikayo sya atongoi angĩ ma ngwatanĩo ĩĩ matongoew'e nĩ Stephen Kalonzo Musyoka na Gideon Moi ũla walikile mũmbĩnĩ ĩtina wa ũsakũani mũvĩtu. Sya kwamũkya ngwatanĩo ngũũ ya One Kenya Alliance nĩsyambĩĩsye vala no kyumwa kĩĩ atongoi aa elĩ na angĩ manatwaĩĩsya kambeini sya kwĩkũnĩa maleve kauntinĩ ya Nakuru, na wakyumwa ũũ matwaĩĩsye ĩngĩ kauntinĩ ya Embu, vala ngwatanĩo ĩĩ ya One Kenya Alliance ĩkwoneka tayo matonya kũtũmĩa ta ngasi ya kũkita kĩvĩla kya ũpresident ũsakũaninĩ twathi. Ndĩlivotie ĩkũmbĩ ya siasa kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge.